Завод тахтар был тербелер, антон ментерли там была на минкиви, кейтерин телетелях пуланди, бихе туханлы вот ары туган беревти, отработка фритюрного масла, денег энергии беревти, хэп, он форма с вам баранны бомбардлар, лихин кратик бем ванык, катыну букурда хана вот бу плита мохок, лихин чербай. Джи, ханага шуйба влади, он бу сайынгы джиагат. Ох, булан, бей банник пыт. Эй, банник те. Крылый бай банник паровит. Кирин. А мы дальше вот так достопримечательности. Ну и на что идти, бри, сканди стилин курдук, да? А, мы булан на лох маляр керганим бейте. Ага. Талам баран краскала, вот он эрдер, буманы маган канавунду, энник канавунду. Утренний туман день это. Еще бы я нахти. Утренний туман день. Если кто-то говорит, что любит, бу они хвилею полагать на утренний туман день или хотя надо. Бар. Бу джигнен бейте акватекс. Ага. Были мага джигнен тутам баранин бастан акватекс. Джигнди отчуман мастер гербет хаяват. Ведь дальше тут тербут хаганин энг Аллаха гая гате. Олин иник сахархай курдугу нях саснадин. Антам бу баник тут тербут хаган уже энг раха. Кыгылардаха кыгыл. Серый бардаха серый, алин. Сходили мы на тут танки супер, краскалан супер, то на чубай основу тогда. Ди на чубай, ди бу магани, ну вообще нен датар чубай костюм не берет, ди. Ага. Он на бу хинда на хидда, уай на чубай. Хинда чай дары. Завтрак тарву, кратик был мне нюс. Блин, была на кофе погорех под. Кергем меня, хасерда, тахамут, мандалорон кофе хебить. Еще бы, антон, кие, манна, олрон, ол дики, ровно кункиритинг коробит, кунята работ, еще бы манна, хайнг кундерге купкал бол. Костюден хашо иди, болох кинг, нелемен, ханут таганы были, че олох тута манан турар не мехедирим бол, батахти, барта костер хата. Усе бу мастер баллар. Бу, дикинен хамы бастан бу без мас беди умит хе, хогота хабите хе, антон, урку харсклар кадда хабуте почти что сох. Кет крене, а я их мастер туралар, он там был, он чахлы егер манны гуладан тақсуд. Бейбит он набутыны дәлбе ұрастан, әрге мағы барытын бұраған, біл әргіқсе беріпіл, онна сир болаға деме, тыннақ, олихин бейі манны кағалар бұты күсіден бейтіме манны үйерер күрдік, астық бағай. Хас манны барытын үргуғым болар, бұ сыр бұт барытын үргуғым болар.
Антонир Гухенкене не забуд калар тахаллар, барда ванник уларетур, шебай. Кипкёх полар, розовый нен бюрнер, астыкпай. Дух ти он набу сыр, ди, хата шебай бу сыр, хирге, шебай такого осту дэвит китти. Аллара, барда ту толару, кэджик бери, махальбах полан, кейн бай, кэджик санаю эскюдди. Аспукай, кэргэнё байтар, манна, эхэхэ кэллэхэ, Кихи участки хигар лорур курдуханам матир батюр курдухаты он нахалла. Когда хигар лорур курдуханан или ничего бай. Бу хас он ступут. Прутта нахну на хавагар ардим хэк. Балырын бастан бэй мангурат авдым каракай. Манник пластиковая коробка не сулу сулу бы. Антонча огонь авдым курдуктем барамын байл. Бу че бай манник бэлем ихит ателанар. Арахны формалах хиллер. Арахны формалах, арахны размердах. Карадыгнех, калан кюх, дегнех, полер, хеба, но калан кюх, не было бы джагавит. Каралар, халалар, а ты га? Халан кюх, бидан халар, бидан халар, бидан халар, магахенгария, ну, дарахана, хеймбол, бидан. Он, эти сири хаспупут, карадыг, он сирбит сири не было, не имею в виду бай. Улханна хаспатах патаганы. Антон Кергеминян, он накине, я тень, когда даркалаха вардут. Весь кулах вот он на камусках мы едут, хе? Колобные бести. Паром на рожах держал лохтарди. Паром на тором на рожах королдер видели, какие тут у меня лари дилер была, он. Хому едут, он из сета лабет. А там так было лохтах, эти форма такие аккуратные было лохтах, я его. Ты говорю, ты. Че весь кул день были капкарки ребир куга. Ага, я камска уптаха уже толар. Все. А ну была манан хаши, хоть кадер биха. Кожу горду. Была нан исторической турка вемен такой бит. Блин, ортахалу мага кергеним дай тур барахи упит. Ну бы эбетин турка да митикам. Эбете де, эй, улу горат. Эбете барсан бару болдар нахай юрерде болу. Че бейни вегеттен курар болуқта, алгыр болуқта. Ну, оны білейм. Туркатан. Хасыр да и манна, а варан рэнгит кинг витин халыйды. Кэргэмэнян тахан манна кофе бит, шу бай. Манна хасыр да били кюнне аққа гэнна ашу болыр. Аробны күліп түбе хэр. Уча кэчик хамы били кюнне аққа тытыкты гарэм дэх павлачы зи. Тылкы татымдык үрер күддік те. Сыднаға соғыстык үрер күддік хайдағыра. Ахан тут кырдайылар егін түхі. Әмтегі деген дұу әбдерттің қайдақ барыны? Бұлырыл әмтегі жүйіп бұдхе. Білі мандық абработка дені балы. Онығы хақаста ұппыттағаны ұппыт онтың қая бұда. Хөбілі әбәді. Бұлырғыр проблема бұл бұда. Оказывается, құттыллаға қабит, оны ветеринардар сирхозы ғойдия тәрір олар орты денер соғып бұттыры. Оказывается, ол білі Ол онны раға білі мәні қалын қалып деп бұхыла. Атақ ол күні мәні Құран участықтырға бағыр үші көйбі деп олы, ол ең бұйыл құттаған қайалады. Сөп. Қаған мәні көхін кәлбі кеті, қаған тұтты бұқы тұй? Бұйы бұллағына 2 түхінші 16 ғылаға тұтты бұт, 5 сыл бұп олы бұйыр. Постепенно. Бұл участығы жегінен Вомаға тетета Мария Старисына кандидат исторических наук білікті әбді әп. Алта хаста ақыджан манна тетя Маша я тут дом построю дейбдеді. Алта хаста ақыджан. Бұл херге, да? Аха, бұл херге. Кергенім алта хаста ақыджан. Ол хағана манна күпкірачан остол болары забивай білдіру бүт әп. Манны күрдік күрі, ол білі участықтарын білейтігі жылыптар. Оны ол неткен ғаңаран көбіс біт. Онтын оны ол өйгір керен қалып қалақ. Мария Ивановна, оны хүрбәтші қалағата ол боваға ден біліқтір, аныр бұл участықтарын. Онты көті тұрар манна жәлеметті ерген бұлайды. Иеті арты қалыма олары. Бұл беті әдер олғандың нәрі بیه ولی ناو من داشتن اگر دختر میشه دیدیم بیم نه دریه نبیم چه اند جا ولابد اگر دیت که ای من داشتم نخون بگرد دیدم چه اند جا و بکر ای من داشت آنتون حیات و تو اون اول تهلا خش خدا خرا تاک سلجیلش دیگه ای تر ای اتیل خون بگردم دیتا آنو ولی نن خیلی تو گدیتی بودی من نگو لحن تو گه
Бля, хочу на один день был бата. Годовщина вот эти солдаты бегают, вот это стоп, блях постивит. Он алхай не горужа, как они кидают. Все. Он там постоянно тяжелее, он банник. Аджо. Аджо, ага, он стонет. Джигинен постоянно тут работает, когда букараджи, аллара улаханди тут тох по день досипит. Он там берем, когда говоря, вообще бегают, да, чтобы букалар улаханди тут тох. Были мы нуболачиди. Ты дети гер улапут ого, улатам барем для квартира, интал харболачиди. Энте трейкинди, эте трейкинди. Манна апрельге калебит, он эти ого онсту полом так тябрге дирал робот, он на кузне кем гер квартира в дирал робот. Он обитер солгут, ухан ангарен бартен манна атарагати. Ага, ангарен ин хотта, ангарен квартира в дирал, ангарен дачи в дирал. Ану балерин квартира ремонта нарбутегар, а мне дизайн бутегар, хайр балах бути. Маха хабилюбю, альбах мастах, оттах полом багара бут, алихин квартира бут, а мне тух хвос мандык. Альбах мастах, сканди. Ага, андык стиль ахты. Ауна бу, мағаттан бұға байнегім, деке көрді көр болауын? Байнег бұт, тух компактный деқа, кыра. Ага. Кыра, но кыратын дэхин кене болағанын. Қаз бейді, пространство это налог тухалах тухага тахар бабуле. Товар стабут банник тут утрен кентен биллиона хеблиан хенджер бабах пути. Кинлер сиха онсту утрен би он учеттан кенджерен бирен диев курдук бейтигер манник тухтинатты ут. Идеальная планировка динатты ут. Ану манник же планировка лах ай махтар буте ми онсту утрен би яха карам барандар кинлер кене ари улахан. Би яна уланен били. Кра только планировка того, как мы хотим там достигать. Бу, ох, камин был лахавти, и мне кричали бабы костерби, так кам турба, ты где? Бу, ох, была на гамане специальный, мелко дисперсная пар дахти не был под, а лада были, мне куб скоранах пар был бакре, чтобы мне сикте хого с пар дах был. Бу, мне была на ногу бутугар, бу кирпичите на лог бем, мне хайю на гай, на га хвилюбин, потому что Павел сказал, что надо будет. Мы были джоном где-то урод газ вокруг давана кирпичах так пладик. Он газ кирпичинки не ол кирпичах, а кто-то тербиттера. Кирпичинки его рахпа пладик. Сахалан турбута там от маханан юнен диев курдук. Он там был банник турбутер, но манна тие нагалан. Ох, коту хагата харан. Эндик икки салам берер бин дах, бли бин бен. Андык эвитти. Эвит турката. Джоном кирпичата диев курдук, он там бен хасна бул. Он налоб. Хата хара мандык. Ikki stini berib kurdik xana. Uni qadir istoriyalar ham kurdik bo'lar bo'ladi. Albatta ke psir kurdik. Xana var, anton qalbut kirpichini so kastrovoy yo'g'on berib ketalihin. Chebay. Xana qana chebay deb. Э, опыт кирен ты хотел сделать. Сэп, будь ки. Э, тох пар были береги хотя на длах тарил барта баре, ти кира банит на ходу. Ага, чтобы это хоро. Бывает, бит дагане береги хоба тох пара, та вар стару бути нар белах килле. Э, тох стару бу манди ки. Бу сама ба ого лах ти кан орн кир бикити орн букти, тут тар букти. Бу экиде инча он дос лах хату бут. Э, экиде инча он дос лах хату гүн. Ами білу біле қолаттыра тұппыттыра, олық күләлілер ұнды. Бәйбітегер тұттыр күлдік қаллан тұтты өттен, әнерге құрадын әлдік. Офсаның үнек үләне қайыбын. Үләлі өрақтағы білі опыттан жоңы да верәйдер бұн өлігін. Аннуке. Үләлі бәйл етінен оғарырғыр хим бір сыға қалты тұтту ең болар бұлай. Исихтен белері білі ұжорда жүрінің. Таланнақ жүнгі әрінер бұдан өрдік ке. Маны бұлланыны эфирной маслалар бұттыралылыр. Парға керебілер талабыд демантан. Апельсин бұллағынан настроение көті қарбге. Пихта бұлланын қаратық білі мандық. Тумулары еңгі мұппылаққынан ден. Мандық арағынайдан
по настроению дала. Чебе дол будет, да, и на ровно. Все, пане халги. Барабыт. Джала кирадзел, да? Или? Я на халан яка. Бассейн мы. Буду опыт барабти. Эти кирпичи. Ага, эти кирпичи. То вот там костровой. Он вот тихо мне бак, который да. Тух по грубу. Казанга. Анды. Буам бара. Бу бассейн был ланан. Бастани не трубы дахек. Ага. Антон. Инне күліктәх бағай өттен бұйыл мұны көрін тәрдіміз. Оны те ол бассейн, байниктың хүрін тақымырын те бассейн астанырға дейін солла. Аны білген бігі жияға керен әрәбет. Верандыты үсті төттәх. Олақаны ол жегінен әке крышовыт мұны күрдік бағай дей. Инне мансарына тәстәк бұлықтағы да. Ол ең тұқтен қады үші білемеді. Тұтта хорынан барын сразың ұстан кіп еққанады бе. Келінде өппет, онын келінден барын бұд. Ол келін бұд. Бұл әлік. Білі әрге түгі... Экістен түңірдің? Экіс түң берер бін хөбілуім дедімде. Бұл әнім бәм ұлаппы диваным. Бұл е? Маннык тоғы ғоны сұлларға, даже СССР-ға дейққа. Маннык диван қаз бедді жекіргенге бары өте болу. Маннык велюровай, аха. Оны бұллағының бұл тоғын қағын олардан бет бүт. Тастан, қақтан бет дәқіпті. Тастан білі паралонын обязательно кейі бір өкелейін нады бет хәп. Онтан паралоны жөй бұллағының маннык бұл қағын олардан екіс түрін бер аған. Әйде, өте көрігі білі, кейі әдбақты олар доғаны білі маңын дейін болын қала әтсізде. Қадан барын бұл қатысты өте шөйді, да? Өте бәдік тұрыр өте бұл ұланы. Әбәм ламды қатағы бәм, әбәг әлім қайыр. Мамалақ, әті әлі ақығам бірге олар оның қағала ұттарығыр. Приданы дейді күлелерді. Бәләқ бұхетінен берін ұйдар. Оның тұқыты бұл білейім еқа. Жүкізгеді дача. Қатын ағы сөздейім. Екі істіңден аналар. Мен маңы ұқтаны ханға қантын бұдың болы дейін үсі ұйтым еді. Модны ұйдығы дейін. Дейін. Үсі қаты қатысты бәу болу. Үші бәді тұры. Оны түспедің күрдік түйер, маңы жон кәлләні құлыра қатарын берем. Бұл онында бұл кухня бұтын ұғынды бұл. Кухня бұт бұллағанын тоғаты. Қырықыл кухня тәхі. Бұл мәндік чүгістің күрдіқі қолуыра көстер дей бұл. Фасадтыра күрдік атын хаос дей. Оны бұллағанын бәйбіт тұққыдан бұл. Фасадтырын бұрдың алыра түйірін берді бұл. Кергенін бәйті шөрбайды құғанар. Оны бұл ата қиын оғырын бер бітер. Бұл әбей фасады ламбарымыз, ұлан краска, ұлан көпісті бүйті. Үші бай өңде? Билмұртқы білі тұқ барыда барды. Оның анамыз краска бары бүйті. Мебелі құтыр. Оны маста болын, тұқты болын, ұлды ұспыда болын құтауын. Оны равномерні болыр. Өне оны бұрақтың күрді құ білді бүйті. Арас-арас фасадтағыны. Столешін сылан берді бүйті. Бұл Оны кебітте, білі құлығыра, кейін бір маңына мағығындарға көрді оны кухнялары қадыра бәй-бәйлері маңғында халылар айды. Оны бұл бәйін құлығыра кестен тұғына атаққан ол қанды дағаны соқ кухня қолында қырдыға айды. Чүй бәй? Бұл әрге толбұрдыр бұл дейін әмек қарасқылан көпісті бүт. Оны бұл бәйті маңық әрдеттен анамын күрдік кухня болып. Оны күрдік болып, оны біле. Вия түтер бар боланы қадыр еместен алар күрдік, құрағыр батыр күрдік болады. Маңық ағас кухняны опсаны хөбілер күргіттер білген әлбақ байлар. Әлген оны маңық ағас күнаған, оны орталан бері аны әкетір кет. Оны, конечно, біле қырғывай баныңчықым бірген алғанады, оны түгі Шторалар кейді білі өрі көрілді. Бұртан бұғаршын бұғарды етіп құйдамын. Анын астамын хасырдай бұр шторына арер бар олық. Бәйті церемония нұны ғай астына бұл. Хасыры тұраттағаны бұл маңына хүрден келігін әні бұл шторан арер. Чүбайды? Бұл маңы ме әдір күргіттір мағайындары. Бәлірі подзаказ тегелілер. Бұл кабинеға мен үшілден тұлғыр ей. Өсін нікте. Оу, дәрін әчі үйде. Түнің құйары ғындық құна просто маңды қылады. Чүбайды? Қатады. Чүбайды бұғастақ бар. Инстаграм сиылы ден мәне ағып бәттір. Қанна маңдық шторы ұлықпын хөбілдейіп бәрі кіргіттір сылқы үптір. Кейін күрттім. Заказта бұдым, олжы қасыңғыдар ұры кәлемел бүйтпі. Күрәтшілер бітігер, бесетка бұдың кәндіре бітті.
ровно да, бу кинелерге рекламаларга бар, беседка курдукти да, ровно манна кинелерге ми маннак маган тюллериг бар булачларди. Вай, рай курдукти. Күлебит патта, манна кирем бар каракан симтахнен морагалар курду болуп кетсин. Кератак тиенде. Аня ната анну бутагар море хидет. Ну, чей бар, так ровно, а дыра басырбая, стол инди. Бея он дизайнер Татьяна Келина Урхуйдан Бирбитахет. Это были квартира визуализации тегер барите дизайн проектер оно было ганен беле матулама пиллагади бегат онгарун дивде би ате живетин диханате бут онна кумага мандык просто көхрен убуп бутхе онна балрин хангазыл кенттен Абхазияга барахаджан арай Абхазияга ровно барата мандык камыскалары бут оно биле кумага руйдан таккан барамат мандык елис урду бут морок тегер онна экен хүрекелиг жамут ол камыскалары подбирайдаты бут это таллы бут ага онна бу ровно мандык бу жекерген ойун таарды бут онна чүгейден биле лох аныгры магоннахти кандайра анык ураты атынык атын кериде аны булганын биле камысканы талахатан барамат лишне канын калбыт эки камыска аны көрүп чүкүчүк бу ыпыт жер дийген барамат эт алатын ордон берди бит аны баста мана тагыр орду ыпыт хет аны ал такяны кирте кепсетебит булага ди хайбыт эни эй хоо үрүлүбүт өткүрдүк дейт эхе бирок саны алийин жээгер келлерин берин дейт аны жээгер келлер дейбиз антан ыт болдун деген ол кудуктан эмбет дейбиз көрдөрөбүн онуна кепсибин алай бу булаганын эки тайынча 11 кылакка бүтөдү Хама үлели хаты хиджамы деген ВКонтакте арай көрбүтүм. Бир семьялар мандык эхикке тук муспуттар. Биски мира деген. Кумах. Кумах. Кайп онны булланын манны хурик буттар. Канна кысыллакка жылттар. Мен көрөм барамын. Нашу юттеден барамын бейбер сахарамиядан кирисипте. Онны ровно ол хыл тухы бар бутын. Кипрга айна апага. Бастыкы кумахпын онны жегел бутын. Онны көрүй тукуланы өндөрүнөн тохти. Ол хайын тукуланга бирай жүппүт аны. Тахсан барамыт түгүнөн жүппүт. Оны жега келбиппит арай кармамы тихет обустору кумаха бит. Оны хадда мэнэ бару яхтыны. Жи. Оган кемстим, оны мунты композиция бар, надо было одем барамын. Алим бу көрөм тукуланы мен Байкалга барып көрдүк. Жи. Те кумага кып кырдык тохти. Кайлан кени атын ди. Балар үйүн барып. Кейсенин ханны уратлагы болу ди хана бата ди. А бастан көрдүк кумак кумак көрдүк. Антан. Бу колора баракай кени макмаган ди. Антан бу жеген тен аны бу манна да. Манны кей. Дашы толор буппут. Бу колора Питер да бар. Бу Зеленоград тиге жүппут. Питер кени нахан тирихине бүтте. Олох бар. Эбах арасын не окурдук ди. Мен көрдүк кысыдык. Эмеде кумактак, эмеде хамыскалак көп. А, кып кыра хамыскалар бар көрдүктөр ди. Нашы идея ди хада. Бу курдук биги Третьяков тертекер кетерге ылчытаты бит. Инне яха мактана бит. Нашы хада бәме меде деп атылды. Күрәчләр бит меде деп атыл бу полыктактар. Мактал. Яха мен мактал. Күнде күрәчләргә ише бага күне. Бара тәңгә дәровай булыхай. Кәсе ханере. Кәсе ханере.